Taiwaisa jotono hambaya faro ani channel ni bukhakti tini ni video ko talo hangke baya brok sing tini je topic no tui sanan thang mo recently viral like no kha yok shakha ni omo hai footage no nugui tangai bang je borok tabo recently viral ngui tongmani bini footage bobai ang malaijak bonoti ang video bu snamka norok no phunu kake norok srai srai engnai ke ang expect khaijagya je o borok salsa amo hai tongmani hino ke belaikeno sensitive onon ang nugui actually belaikeno ani kha khamsa mani hayengkha karon khoroksa borok salsa bomo hai tongmani tabuk bini situation bomo hayengi thangka omno nugui ang actually mani tamoni sane norok sak bu naimani yagulo saimanwi norok kha kosto nangifan man omo belaikeno tamo honi sanai norok bu wansoki maglak je ombo haimon norok tabuk nu funugano naidi actually matter tamo gibaya brok omo ongkha o viral footage o bwrwini photo no tabuk viral ngai tongo iko omorok jotono viral footage ingke kok subai sukrubi sake norok saimanai ge thaising je nugnai bwrwini photo ongkha omo tabuk omo hai situation agi ingke norok nugui mankhana busuk naithokbo iko baya bro omo no bini agini je photo o cherai agi bomo hai asuk cute tongmani ki baya brok o bwrwino tui ang agi je video swnammani ani YouTube channel no norok thangai check khainai mano haifana ang kisap video footage phunungnai ang bono agi viral ongna sekang ang bono tui kaisa video khlaimani norok nang tabu phunungnai nai di ha ke oro tangi phaisla Tanggari ba? bukan nang para tongoi kamro khaisama adi ba Kamaya daso. Kamaya tanggai Kam kaya. Abo gaplap ani dito masay langkare. Masana ni. ke bhai bro norok nugui mangkhana kha khayo norok nugmani yagulo norobu 100% one shot khana kha kosto nangkhana norok nibo angke naidi omoni bagina ang drugs no tui kwbangma video khlaika agortala ragot tabuk omo haike himei rang bini rang sanai buinoro chalai dongmani gake omo haike o manei hamya bai godal mani yagulo khoroksa borok kaham kukruk naithok sense tongnai borok sudase tamo sense kiri hayangi thang kobor hai kuno lachi kiri tai kiri eknai jo cherai bomo hai asuk naithok poriskar kusung tongmani bini future bright tongmani phiaba botini hamya lamao klai nei hamya logi song bai boljagai tini bini thinang bini future tamongui thanga norok nugui mangkhana haini bagai ang bar masao chini tiprasa dofani siklaro specially salbai nini day by day amse khe mani hamya bai drugs bai gologai tongo obono tam hunai ke mo chini society jodi kaham khe omno kasuya hangka sing teibu o mani hamya o gologlainai hangke main hangke chini guardian level o chini problem tong guardian level o jeng cherai rok no phunukmani phorungmani chaya chini cherai rok biang thangya horni 8টা 9টা 10টা bajibo chini tiprasa je guardian hunjaknai rok kuno khobor naya cherai bro phiaba buini wansa pusarong no naidi sanja kalaya sone sigang no nogo jesuk bo college o porifano buma bufana thor kiri jago kintu ajkal je tiprasa society o je ongoi kaisa culture ongoi phai kisisa torkhan buma bufano sak nangya kisa torkhen buma bufano sak nangya buma bufano kiriya gake tangai hayang
actually chwrai function chimi chung buma chwrai rok no je phurungui timani chini lama chai haini bagai chung chwrai rok no kok khnari manya strictly discipline maintain khai ma phurunglai ge chung chwrai rok no bela yakari ru bokrok sakat to sau haini bagai chwrai rok sak nangya kiriyangi thango torkha hangke ko kiriya bini je khaina musu khayo chau omo yangi thang da mono guardian rok no bo buma bufa hamjaknai rok no bang kaisa koinan musu bo please chwrai khonai rok no kisa nozor narik baidi abo nin chwrai kahamungui phanmano phiaba bini logi rok chaya hangke bo truk truk chaya lamao no thangnai hangke tini ne je o video belaiken ang sak personal ang belaiken kosto nangka asuk chwrai kahama tini drugs awinai bomo hayungi thang ge subaya bro auno financial rok norok gana gini chini tiprasa sikla rok chwrai rok tongkha ke kisa mokol kaidi gana gini nukhangka naidi asuk saino ani tini ni video na oron muthak sini